Na położonym i utwardzonym wcześniej nudziaku malujemy fioletem dwa łuki. Całość utwardzamy i dodajemy matowy top coat. Połączeniem bardzo jasnego i ciemnego fioletu uzyskanego z białego i fioletowego paint żelu maluję kwiat. Każdy płatek osobno utwardzam około 15 sekund. Jeśli jest taka potrzeba, dokładam drugą warstwę. Jeżeli jesteście zainteresowani podstawami malowania techniką One Stroke, u góry właśnie wyświetla Wam się podpowiedź filmiku. Ciemnym i jasnym zielonym maluję listki. Białym paint żelem dodaję środki kwiatów i dwie linie w miejscu łączenia kolorów. Utwardzam i dodaję top coat. Następnie tworzę ornamenty. Jeśli zdobienie przypadło Wam do gustu, będę bardzo wdzięczna, jeżeli pozostawicie po sobie jakiś ślad. Do zobaczenia!